Ene nthĩ kuma Mwingĩ nĩmeũkũlya silikalĩ ĩvikĩe kwĩthĩwa yĩimanya ũndũ ĩkwĩthĩwa yĩitheesya mathooa ma syĩndũ. Aa maineena na mũandĩki witũ wa maũvoo kuma Mwingĩ, Alex Kĩtheka, nĩmavikie kwĩthĩwa maiweta kana ngalama ya thayũ nĩyendee kwĩthĩwa ĩyambata mũno, na kĩtumi kĩmwe kya kũtuma amanyĩw'a o namo matavikĩĩa kwĩthĩwa maithi sukulu nĩ kwĩthĩwa kwĩ na mwoo wa lĩu vamwe na mbesa. Twĩkwatĩanĩa nake Alex Kĩtheka. Ene nthĩ aa kuma Mwingĩ maineena na kĩthima kya maũvoo nĩmekũelesya ũndũ ngalama ya mĩkalĩle ĩmekalĩlĩte na kũmavinyĩĩa nzĩ, maiweta kana nĩmekũemwa nĩ kũtũnga syana syoo masukulu na kũisomethya nũndũ wa ũkwati woo mũnini na mathooa ma syĩndũ kwĩthĩwa mambatĩte kwa kĩwango kĩnene. Maiweta kana kĩla meũkwata ti kĩanu mavata moo. Ĩkũlyo yoo ĩnene nĩ, we mwene nthĩ endeea kũvinyĩĩka nginya ĩndĩĩ, na silikalĩ nĩkĩ ĩteũthĩnĩkĩa mwene nthĩ wa kĩwango kya nzĩ na kũkunĩkĩla mathooa ma syĩndũ? Masyĩtwa makwa nĩtawa Maĩthia Mũtemi kana Mũkereketwa, mũlipa na mũkata ushuru kuma o vaa Ĩkũũnĩ, lakini nthũkũmĩaa vaa taoni. Nyie kĩla kĩvo nĩkĩtwa ũkũlya silikalĩ ethĩwa nĩvatonyeka, nũndũ kusema kweli, ũkalika kũu ground kũu mĩsyĩ, ndũema kũĩa. Nĩkĩ? Ũthiĩ ũkwĩthĩa ve mũndũ na syana ineekie sukulu, syana ta ilĩ, ngarama nĩwe ĩvandie. Ũthiĩ ũkethĩa ĩsandũkũ, ĩla ĩsandũkũ ya kyumwa ĩnateswa 800 kana 1200, ĩsandũkũ ĩtawa 2500. Mũndũ ũsu nũkwenda kũya, mũtu nũsu ũvikie, kamũtu nĩ ka kilo 1 kena silingi 80 kana 90. Mũtu mũnene wĩna 160. Yu nyie takwa mbee nĩ vaa ngũneena, nĩthũkũmaa wĩa wa carpenter. Syana syakwa nĩ ilĩ syĩ sukulu, syĩ mũsyĩ syonthe. Ndina fees, ndina kyaũ. Tio ngũkũlya silikalĩ ĩthi vatonyeka ĩ. Metwĩa inawezekana, Azimio, inawezekana. Ĩthi vatonyeka. Matũtheangĩsye mũno mũndũ ũla wa nthĩ vyũ wĩ kũũ nthĩ, wĩ kũũ ground ena thĩna mũno. Ũthiĩ ũkethĩa mũndũ ekĩtwe ũthaũkya mbemba nzei, akaĩte mbulanio. Na nyie ona ndisĩ ndonya kwasya ata kuma ngoonĩ yakwa silikalĩ mũkambelewa. Na mũkaelewa mũndũ ũla wĩ nthĩ vyũ, kĩla kĩkw'o kũu ground. Nĩngũĩa, nĩngũĩa mũno, ngũĩa. Ona atongoi onthe, mũla wonthe ũkũya akaia. Ũla ũkũya na akatialya, na atie mũndũ ũla ũkũya na moko ũkũkĩta kũsamosama. Wethĩa wĩsĩ nĩwekasa mũsama. Na ũkwĩthĩa nĩwatialya, nũkuya kavatĩnĩ. Lilikana mũndũ ũngĩ, ve mũndũ ũngĩ wĩ kando nake wĩna thĩna mũnene mũno ta Mũkereketwa. Nĩmongela kũweta kana kethĩwa silikalĩ ndĩĩthĩwa ĩlikĩlĩĩla katĩ na kũĩkĩĩthya kana ngalama ya mĩkalĩle nĩyatheea, nĩvatonyeka makaema kwĩyumĩlya malevenĩ na kwĩkonia nthĩnĩ wa ũsakũani mũnene wa mwaka ũũ mweinĩ wa 8, vala meũtũla mũtĩ ndongoi kwĩthĩwa syĩkĩte mũsitalĩnĩ wa mbee ũteti na kwĩkũnĩa maleve. Kũkitĩa myanya kĩvathũkany'o ya ũtongoi, mwene nthĩ aendeeye na kũnyamaa. Kwa masyĩtwa makwa nĩtawa Mwĩkya Ngũlĩ kana Ngũlĩ Meto, nĩ mwene nĩ vaa wĩanĩ wakwa, na noona maisha moomie mũno vyũ. Na noona kũu serikali ĩendee ĩthyũũkĩte kũthyũũka. Na vandũ va mambe kũrekebisha syĩndũ ii syamba kũtheea. Ona mwasũva vaa syũma, syĩvandie syolanile vyũ. Ona ota mwango, waĩlie kũtiala vathei. Na nĩno syana sya sukulu syĩ kũu syangangĩte. Ona syana mbingĩ syĩ kũu syĩthyũũkĩte ũthyũũka. Syĩnesa ũsyoka masukulu. Nũndũ wa maisha me ĩũlũ mũno vyũ. Na serikali nona kũu ĩthyũũkĩte ũthyũũka. Vandũ va yambe kũtheesya syĩndũ, syambe kũka nthĩ, no kũthyũũka ũthyũũka makwĩkimĩa maleve. Na ene nthĩ kũu maumĩa kũũmĩa. Kwa nini? Serikali, thũvĩai syĩndũ isu, mũrekebisye syĩndũ. Na kethĩa mũthũva, andũ maingĩ mekaa yu kũna kura. Ũna mũndũ arekũna kura, ena nzaa. Kuma Mwingĩ, kaũndĩnĩ ya Kitui, ndĩlivotea maũvoo ma Mumo TV, nĩtawa Alex Kĩtheka wa Mwanzĩa.